أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен элча везар лойла вайна. АллахӀ Дала бусалба долуш дахар лойла вайна, ийман чохь долуш кхалхар лойла вайна. Шен къинхетамца АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла. Мел чӀогӀа девдча а, мел чӀогӀа хьаьвдча а, вай дуьсун дерг а вай дина хила долуш долу Ӏибадат ду. И бен кхин цхьа а гӀонча воцуш, дукха баккхий белхаш ган безаш бу вайна, бусалба вежарий. Вай дӀа-м тоьттур ду иза. Вай паргӀат а девлла, тӀаьхьа нислур ду бохуш, вай гӀелделла Ӏам Ӏийр ду. Амма, валлахӀи, доьлучохь а ма дац вай, паргӀат довлучохь а ма дац вай. Тахана вай дуьйцур ду вайн юкъахь чӀогӀа цхьаболчу наха, цхьа Делан мостагӀаш, цхьа джиннаш, адамашка хила долуш долу шайтӀанаш эр ду-кх царах. Вайна юкъахь лелош хила йолуш волу и бозбанчаллех лаьцна. И бозбанчалла цара лелорг цхьаъ ду моьттуш, царна тӀеоьхуш хила болуш болчу нахах лаьцна. Оцунах кхета хьовсур ду вай, вешан лардалархьама а, АллахӀ Дала пурба лахь а, тӀаьхьа вай сихьар йийцина девллачул тӀаьхьа, цхьана хьехамехь йийцалур яц вайна иза. Цунах хӀун дарба лело деза а, цунах муха ларвала веза а, иштта а вайна жимма кхетам хилийта, тӀаккха вай ницкъ кхоччу барамехь дийца хьовсур ду-кх вай. Бозбанчалла лелош верг мила ву те? Бозбанчалла лелош верг, الذي يدعي علم الغيب, уггаре а хьалха, шена къайле хаьа бохуш, шегахь къайле ю бохуш верг ву-кх. الذي يعمل الحجب الذي يفرق بين المرء وزوجه. И ву хьуна гергара нах дӀасакъестош верг ву иза, бозбанчаллица. Доьзалш дӀасакъестош верг ву иза. ХӀусамда а, хӀусамнана а царна юкъахь хӀуманаш леладо, уьш дӀасакъестош верг ву иза. Уьш стаг Ӏехош, цуьнан ша цхьаъ леладо а ма-хӀоттуьйтуш, и белхаш беш верг ву иза. الذي يكذب على الناس, нахана пуьташ бу цо, ويدعي أنه يشفي المرضى بدون إجراء العمليات الجراحية. Цхьа а операци оьшуш яц хьуна, ша хьуна дарба дийр ду хьуна бохуш, цхьа а дарба оьшуш дац хьуна бохуш, нах ле а беш, ша дарба до бохуш, пуьташ бу цо. وكل ذلك كذب وافتراء, цо мел дуьйцург харц дерг ду шуна, пуьташ бу шуна. Цундела и къа деш хила волуш волниг, и АллахӀ Делан оьгӀазлонна кӀелахь волуш волу, и бозбанчалла лелош хила волуш волниг, цу хьакъехь лаьцна дуьйцур ду вай. Буй вайна юкъахь аьлча, вай паччахьо омра а дина, Дела реза хуьлда цунна, уьш хьалаоьцуьйтуш, царна тӀехь ницкъ бина, уьш дукха лагӀ бина, уьш ца бинехьара, вай Нохчийчохь дерг вайна хаьаш дара. Шорта бара уьш, делахь хӀинца, алхьамдулиллахӀ, боцуш бу уьш. Делахь и бозбанчалла лело лаьаш хила болуш болчарна ара ма-бевллинехь, юха а тӀаккха меттиг болу царна. Пятигорске боьлхий, Астахане боьлхий, хӀунда аьлча боьлхий бохуш, оцу чуьра ара а лелхаш, аса боьха мечканаш лелош хила йолуш боьха бозбанчаллаш, кхоккхул мажина а волуш, ша цхьаъ ву моттуьйтуш хила болуш болу, цхьа Делан мостагӀаш, шаьш суннат леладо, шаьш къаьхьа ду бохуш, пуьташ а буттуш, и зударий Ӏеха а беш, тӀаккха и бозбанчалла шинца дӀайоьлхуш ю вайна. АллахӀ Дала сийсаз бойла и бозбанчалла мел лелош берш. ХӀунда аьлча царел баккхий зуламхой ба бац. Кху лакха тӀехь бусалба нахана юкъахь цара деш хила долуш долу зулам кхин цхьана а хӀуманца дуслур доцуш, оццул баккхий бохамчаш бу уьш, Делан мостагӀий бу уьш. И бозбанчалла лелош хила волуш волу стаг уггаре хьалха Къуръан чохь хьахийна ву иза. Къуръан чохь хьахийна ву иза АллахӀ Делан оьгӀазвахана стаг хиларца. АллахӀ Далла оьгӀазвахана, АллахӀ Делан къинхетамах генаваьлла хиларца хьахийна ву иза. АллахӀ Дала Ша реза ца хилар гучудаьккхина Къуръан чохь масийтта аяташкахь, царах цхьа аят вай хьааьлча: «فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى». Муса, ХӀарун, Делан салам хуьлда цаьршинна, аса ФирӀавнан АллахӀ Дала тӀе а вахийтина, тӀаккха цунна кхайкхам дӀабечу хенахь, ФирӀавнас аьлла-кх: «Вай цхьа де билгалдийр ду, хӀо хьала ваха бозбанчалла лелош верг ву, шен бозбанчаш гӀовш а тоьхна, шуна юкъахь къовсам бийр бу вай», аьлла-кх. Пайхамарша бозбуунчалла йолуш берш хетта цунна. Ша Дела ву бохуш, Делан мостагӀа ма ву иза. ТӀаккха Мусас, Ӏалайхиссалам, хан йиллина, шен цхьана дийнахь вовшахкхетта, иштта нах гулбина, нах хьовса а хьовсуш, берриг нах гулбелла, тӀаккха хӀара, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен Ӏасанца, шен Дала делла хила долуш долу муӀжизаташца хьавеана ХӀарун и шиъ. ТӀаккха вукхо а шен мел болу бозбуунчалла мел лелош хила болуш болу ша берриге шен сахьирш хьагулбина цо. Эцу хьагулбина, цара шайн Ӏасанаш охьакхийсина, уьш декхаргаш ю моттуьйтуш шайн цхьа цумаш лелийна. АллахӀ Дала Мусага вахьйу дина, хьайн карара Ӏаса охьакхосса эцна тӀе аьлла. Юха Муса шен карахь йолуш йолу Ӏаса эцна, цара йина йолуш йолу хӀуманашна тӀекхоьссира. Цунах цхьа йоккха текхарг хилира аьлла АллахӀ Дала, йоккха текхарг хилира, оцу текхарго а цара йина хила йолуш йолу и мушнаш, и Ӏасанаш йиъ дӀаехира цо. Юханехьа АллахӀ Дала омра дира, хьайн Ӏасанна тӀе киг дахийта аьлла, цуьнан боккха йоккха текхарг ма ю иза, цуьнан коьрта тӀе киг дахийта аьлла, юханехьа, ша юханехьа Ӏаса йийр ю иза аьлла, сиха вахьйо дарций, цо юханехьа ши Ӏаса шен метте хьаийцира. ТӀаккха эцу бозбуунчалла лелош хила болуш болчу нахана, эцу сахьиршна хаьа, иза шайна гина хила долуш долу хӀума, эцу Ӏасанца шаьш бина хила болуш болу, берриг боккха кхаьллина дӀабахийтина хила болуш болу, эцу Ӏасанах текхарг хилар, юханехьа цуьнан Ӏаса хилар, иза бозбуунчаллина, бозбуунчалла лелош хила болчарна церан ницкъ болуш хӀума доций хиъна царна иза. И Делера дуй ма хиъна эцу минотехь, оццула Ӏеса хила болуш болу, тӀаккха боьха хила болуш болу и нах цара иман диллина-кх. АллахӀ Дала кхетийна-кх уьш, нийса новкъа тӀе баьхна-кх уьш. ТӀаккха цара аьлла-кх, сужуде охьаэгна уьш. Цара аьлла-кх: «Оха ХӀаруни Муса Деле иман ма дилли оха», аьлла. Меттахь иман диллина цара. وبعد أن هددهم فرعون بالقتل والتصليب على جذوع النخل, цул тӀаьхьа ФирӀавно, тӀаккха ФирӀавн юьхьӀаьржа ма хӀоьттина дерриге адаман хьалха. Эша ма эшна иза. ТӀаккха ша Дела ву бохуш Ӏаш хила волуш вара, оьгӀазвахана иза, цо аьлла-кх, ша а массо а дитташ тӀе, гаьрнаш тӀе, тхуна кусокаш еш, дӀаухкур ма ду шу, хӀаллакдийр ма ду ша шу бохуша, и ша царна лун долуш долу Ӏазап цо дуьйцуш, цо кхерам беллачу хенахьа, юха вукху бозбанчалла лелийна, юха иймане баьхкина хила болуш болу вукхара элира-кх: «قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض». ХӀинца тхайга деана хила долуш долу хӀара дика Ӏад дитина, оха хьо харжур ма вац хьуна, элира цара цуьнга. ХӀара ю бакъо, хьо харцонна тӀехь хилла, шайн бакъо хӀара гучуяьлла. ХӀара бакъо Ӏад дитина, тхо хьуна тӀехь довзур долуш ма дац хьуна, хьайна луъург дойлахь. «إنما تقضي هذه الحياة الدنيا». Ахь дийриг, хӀокху дуьнен чохь тхуна Ӏазап далар, тхуна таӀзар далар доцу кхин хӀумма дац хьан карахь. «إنا آمنا بربنا». Оха тхайн Деле иман диллихьи, «ليغفر لنا خطايانا», тхан къинош тхуна геч цо дархьама, «وما أكرهتنا عليه من السحر», ахь лаахь, ца лаахь, и бозбанчаллаш тхоьга лелайойтуш, ахь тхуна бина хила болуш болу ницкъ, оцунна а, оха лелийначунна а Деле тхуна гечдаре сатуьйсуш ду тхо. «والله خير وأبقى», АллахӀ Дела гӀолехь верг ву-кх, вуьсурна верг ву-кх иза, даимана хин верг ву-кх иза. «إنه من يأت ربه مجرما», АллахӀ Далла Ӏибадат, АллахӀ Далла къа деш, Далла дуьхьал вахана хила волуш волниг, «فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا». Къа деш, Далла дуьхьал ваханчун жоьжахати ма ю хьуна, цу чохь я кхелхар вац иза, я денлур вац иза аьлла. «ومن يأته مؤمنا», амма оцу АллахӀ Деле вирзинарг билла волахь, «قد عمل الصالحات», цӀена Ӏамал, Ӏибадат дарца, цӀеначу новкъа тӀехь волуш, нийсачу новкъа тӀехь волуш Далла дуьхьал ваханарг, «فأولئك لهم الدرجات العلى», царна хир ду-кх ялсаманен чохь лакхара даржанаш хир ду-кх царна. Иштта ийман диллина цара, оцу аятангахь вайн билгал долу, и сахьараташа, АллахӀ Дела оьгӀазвахана, харцонна тӀехь уьш хилар, АллахӀ Дела реза воцу нах уьш хиларра. Цара тоба а ца деш, уьш нийса новкъа тӀе а ца бовлуш, уьш дӀабоьлхахь, уьш хӀаллакьхилар билггал, жоьжахатин чу гӀург хилар билгал долу вайна. Оцу сахьараташа элира-кх: «Оха ийман дилли тхайн Деле», аьлла. Оцо хӀун хьагойту хьуна аьлчи, бозбанчалла лелош хила волуш волу стаг, иза куфралле воьжна хилар, цо кестнал дина хилар хьагойту цо. ШолгӀаниг хьалха Къуръан чохь хьахийна цхьадолу аяташ хьадалий вай. ШолгӀаниг и къа деш хиларра, и Далла гергахь боьха адам хиларра билгалонашех ду хьуна: «الساحر شيطان من شياطين الإنس». Адамаш юкъахь ду шайтӀанаш, джиннаш юкъахь ду шайтӀанаш. Ткъа и бозбанчалла лелош хила волуш волу стаг хуьлийла, зуда хуьлийла бен яц, иза а адамашах долуш долу а шайтӀа ду, адам лилбиза алар-кх вай дайшна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وما كفر سليمان». Сулаймано ца дина шуна кестналла. Сулаймано бозбанчалла лелийна, цо и жинаш бозбанчаллица вовшах диттина цо, иштта муьтӀахь дина хилла цо бохуш, Сулайман пайхамар, Ӏалайхиссалату, дӀаваьллачул тӀаьхьа цунна тӀехь харцдерг дуьйцучу хенахь АллахӀ Дала цӀанвина шен пайхамар. Сулайман са дина кестнал. Сулайман са лелийна бозбанчалла. «ولكن الشياطين كفروا», делахь шайтӀанаш цара дина кестнал, цара Ӏамадора адаман бозбанчалла аьлла. Оцу аятангахь билгалдолу вайн бозбанчалла лелаяр куфралла хилар. КхоалгӀаниг: «الساحر يتعامل ويتعاون مع شياطين الجن». И бозбанчалла лелош хила волуш волу стаг, иза ву хьуна жиннашах долуш долу шайтӀанаш, царна юкъаметтиг лелош ву иза. Цаьргара шена гӀо лохуш ву иза. Цаьргара информаци гулйо цо, цаьрга цхьацца хӀума хьайохьуьйту цо, дӀайохьуьйту цо, тӀаккха царна юкъахь ву иза, бертахь ву иза. Цундела вайна дӀахаа деза, оцу адамийн шайтӀанашний а, жинний шайтӀанашний а юккъехь гергарло хилар а, царна юккъехь тӀаккха барт хилар а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху-кх: «شياطين الإنس والجن», адамах а, жиннах а долуш долу шайтӀанаш аьлла, вайна билгалдолу адамаш юкъахь шайтӀанаш хилар. Ша шайтӀа бохург хӀун ду? ТашайтӀана аьлча, Ӏеса валар ду-кх. Гуттар а цхьа боьхачу новкъа тӀе ваьлла, гуттар а цхьа боьхачу хьоле хьо ваьллача, хьо зуламаш деш хьо хилча, хьо ямарт хьо хилча, хьо цхьа бехвелла стаг, иза ташайтӀана олу цунах, шайтӀа хилла цунах. Цундела жиннаш юкъахь ду иштта ташайтӀанунаш, Ӏеса девлла. Адамаш юкъахь ду уьш шайтӀанаш. Ткъа адамаш юкъахь долуш шайтӀанаш уьш муьлш ду? Уггаре хьалха бозбанчалла лелош хила болуш болнаш бу. Шайна хӀума хаий, схьахаий, тӀулгаш тесирий, хӀун аьлла дина картанаш ловзийрий, хӀун аьлла дина кийга хьаьжирий, хӀун аьлла дина ахь мел хила долуш долу чай бух хьаэцна заварки чу хьаьжирий, цхьа йоцуш хӀума яц, просто тӀевон хила волуш стаг, цуьнах теша хила волуш стаг, я хьекъал телханца хила везаш, Ӏовдал хила везаш ву-кх иза. Я цхьа а дин дац цуьнгахь, я Ӏовдал ву-кх иза. Царна юккъехь, оцу жиннашна а, бозбанчалла лелош болчарна а юккъехь, тӀаккха барт бу царна юккъехь бина. Вовшех аьлларг дийр ду аьлла. Адамо, адам бозбанчалла лелош волу сахьиро а, жинно шега аьлларг дан дезар ду. Жинно хӀокхо аьлча, хӀокхунна цуьнан дуьхьа ша аьлларг цо дахь, цуьнан цхьацца беш услугаш эр ду-кх цуьнан, цуьнан гӀуллакх ду цо деш. Хьалхарниг, царна дуьххьара жиннах хила долуш долу шайтӀа а, шолгӀаниг адамаш хила долуш долу шайтӀа а, иза бозбанчалла лелош верг ву, цара юккъехь, шайна юккъехь договор до цаьршимма, барт бо цаьршимма, вовшех цхьацца, тӀаккха аьлла хила долуш долу хӀума а дийр ду. ХӀара сахьир боьха лелар ву, вукху жинно мелла боьхамаш леладойтур ду хьуьнга, тӀаккха ахь и леладахь, ша хьуна цхьацца информаци латтош, цхьацца хӀума дӀахьуш, схьахьуш, тӀаккха хьан гӀуллакх дийр ду олий, тӀаккха и белхаш бо цара. Оцу сахьиро хӀун лело деза, хьовсалаш, оцу боьхачу нахана тӀе муха гӀур ву? Уггаре хьалха: «أن يتنعل الساحر كتاب الله القرآن الكريم في قدميه ويدخل في بيت الخلاء». Уггаре хьалха оцу жинно, ша аьлларг дашна, цаьршинна юкъахь договор дечу, цо цуьнга уггар хьалха дойтург хӀун ду? Къуръанах, цу тӀера кехаташ хьа а дохуш, цунах кӀархаш а беш, уьш кога а боьхна, араваха везаш ву иза. Доккха хӀума дуй иза? ТӀаккха: «أن يقوم الطرف الثاني وهو الساحر بكتابة القرآن». Юха шозлагӀа хӀун дан деза цо? И Къуръан шегара хьаяьлла хила йолуш йолу нажас, боьхаллица царна Къуръан аяташ язо деза цо. Юха и аяташ яза а дина, уьш а, тӀаккха боьхалле тӀекхийса деза цо. КхоалгӀаниг хӀун дан деза цо? ЦӀий дуй, цӀий царна юха а, тӀаккха и Къуръан кехаташ а, йозанаш яза а деш юха а, тӀехьа и бехке еза цо иза. Боьха лела везаш ву-кх иза, доцца аьлча. ДоьалгӀаниг, цо Къуръан дӀадуьллу хьуна, ша воьдучу хенахь гӀуллакхе хьо цо иза, ша ваьллачу хенахь иза и кехат, тӀаккха шен хин меттана лела а дой, чу кхуссу цо. ТӀаккха кхоалгӀаниг хӀун дан деза цо аьлча, боьха лела веза иза, шен ка даьллачу хенахь, зина хьала а вахьа дан дезаш ду цо, иштта боьха лела везаш ву-кх иза, боьха стаг хила везаш ву иза. ЯлхалгӀаниг хӀун дан дезаш ду цо аьлча, оцу шайтӀан котам йой, урс хьокхийла цо, бедан урс хьокхийла цо. Обычно хӀинца дукха долчу хьолахь, оцу бозбанчалла лелош болчара, цара котамаш йойу цара. Уьш хьанна йойуш ю цара? Делан цӀе йоккхуш йойуш яц цара, шайна гӀо деш хила долуш долу, шаьш барт беш хила долуш долу жинний цӀарах, хьуна жертвоприношение еш ву ша бохуш, цуьнан цӀарах а, тӀаккха урс хьокхуш, тӀаккха и цӀийш дӀа а хьоькхуш, цхьацца знакаш а йохкуш, цхьацца белхаш лелабо цара. Иштта боьха лелавеш ву-кх и жино шена гӀуллакх дан лаахь и стаг. Цундела бозбанчалла лелош хила долуш долу адам а, хӀара белхаш ца бичи, хӀара белхаш ца бичи, и жино цуьнан цхьа а агӀо гӀо деш дац, цхьа а хӀума деш дац, цуьнан накъосталла деш дац цо. Жинан лаьара стаг боьха лела. И боьха лелачу хенахь тӀаккха дукха везало цуьнан иза, тӀаккха шен агӀо кхочуш бо цо. Дала Ӏалашдойла вай иза балхах. إذا ذهبت إلى الساحر, хьо бозбанчалла лелош волчу сахьиран хьо тӀеваханчу хенахь, وأخبرك باسمك, тӀаккха хьан цӀе иза ю хьуна, хьан зудчун цӀе хӀара ю хьуна, хьо хӀун яздинчу меттигехь Ӏаш ву хьуна, хьан хӀун яздина цамгар ю хьуна, бохуш, хьайга дуьйцучу хенахь цуьнан къайле хаа ма моттахь. Цуьнан цхьа а къайле ца хаьа хьуна. Цуьнан царна юкъаметтиг лелош хила долуш долу жино, хьоьца царна даиманна лелаш хила долуш долу жине хотту хьуна, хьоьх йолуш йолу информаци еза цунна. Цо ала а олий, вукхо цуьнан информаци дӀало, тӀаккха цуьнан хьан цӀе хаьа хьуна, хьо мича Ӏаш ву хаьа цунна, хьо хӀун цамгар йолуш ву хаьа цунна, хӀунда аьлча вай хӀоранца тӀехӀоьттина вай царна лелаш къарин олуш цхьа жин долу дела. Жино, тӀаккха и цуьнан, тӀаккха массо а ма хьан, массо а къайле, хьан массо а ма дӀадуьйцу, тӀаккха. Эцу хьалха охьахиъна хила волуш волчун, ва хӀокхунна сан зудчун цӀе ма яьккхи, ва хӀокхунна со мича Ӏаш ву ма хаьа, ва хӀокхунна суна маца операци йина ма хаьа, ва хӀокхунна массо а къайленаш ма хаьа, цхьа еш йийца ма йийцахьара хӀокхо бохуш, кхера а ло и баккъала а, тӀаккха де цхьа Делан гергара стаг ву моьттуш, тӀаккха цунах Ӏеха а лой, цо дуьйцучух теша а тешийла, ша куфралле вужу иза. Куфралле вужу иза. Цундела эцу иштта хаьаш ду шуна цунах и къайле. الساحر من المفسدين في الأرض. И бозбанчалла лелош верг, и сахьир, эцу латта тӀехь бохамаш бечарах ву иза. إن الله، وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. Ва до юьхьа дийцина хила долуш долу эцу дийцарехь, шайна юкъахь Муса-пайхамарца царна шаьш барт бина вовшахкхетар ду аьлла, шайна юкъахь хан билгалъяьккхинчу хенахь, ФирӀавнас мохь туьйхира шен гӀо делча, хӀо шен долахь волуш волчу, шен махкахь волуш волчу берриг бозбанчалла мел лелош верг схьавалаве шена тӀе аьлла. Хьабаьхкира уьш. Хьабаьхкинчу хенахь Муса-пайхамарца вовшахкхийтира уьш, нах хьагулбелира, берриг хьоьжуш бара, муьлхарг тоьла хьоьжуш. Ша пайхамар ву бохуш верг тоьла те, я ФирӀавн ша Дела ву бохуш хӀара волу хӀара тоьла те, муьлхха а вон тоьла те бохуш хьоьжуш, дерриге гулбелла нах болуш, Муса-пайхамарс элира, Ӏалайхиссалам, охьакхийса шаьш кхуьйсуш ерг, хьагайта шаьш гойтуш ерг аьлла. Вукхара охьакхийсира шайн хӀуманаш, тӀаккха нахана моттийтира цара, уьш текхаргаш ю аьлла. ТӀаккха Мусас элира цаьрга: «ما جئتم به السحر». Аша хӀинца шайна адамна хьагойтуш ерг иза сихьр ю иза. Сихьр ю иза. Шен сихьр бохург ша хӀун ду? Ша бакъ дац иза, хьуна тардина хӀума ду-кх иза. Хьуна тардалийтина хӀума ду иза, да дац иза. «إن الله سيبطله», АллахӀ Дала, хӀинца аша йина хила йолуш йолу бозбанчалла АллахӀ Дала йохор ю шуна. «إن الله لا يصلح عمل المفسدين». АллахӀ Дела лаьтта тӀехь бохамаш бечеран бохх хьалхабоккхуш вац, ойбуш вац, и толош ма вац аьлла. Иштта аларо ма хӀун хьагойту, бозбанчалла лелош хила болуш болу нах, АллахӀ Дала кху аятангахь бохамаш бераш бу боху. «فهو يؤذي المؤمنين والمؤمنات», сатемаш бо цо бусалба нахана, «ويفرق بين المرء وزوجه», стаг зуда дӀасакъастадо цо, «ويبغض المرأة إلى زوجها», зудчун шен майра ца воьзуьйтуш хьоле йоккху цо, «والزوج إلى زوجته», и майра а шен зуда ца езаш хьоле, и зуда шен майра ца везаш хьоле доккху, «والأم إلى ابنها», нана а шен доьзал ца безаш хьоле воккху цара. И доьзал шен нана ца езаш хьоле боккху цара, иштта бохамаш бо цара, муха бац уьш бохамаш бераш тӀаккха. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا». Дуьнен чохь а муъмининашна, бусалба нахана, божаршна а, зударшна а, бусалба нахана цатемаш беш хила болуш болу нуьш, цара дина дош дошшинца, цара дина а доцуш, церан бехк боцуш, царна цатемаш беш, царна шайна тӀеэцнарг доккха ду боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Иза доьзалш цара дӀасакъестош хилар Къуръано вайна билгалдаьккхина: «فيتعلمون منهما», тӀаккха цара оцу бозбанчалла хьоьхуш болчаьргара хьаӀомадо оцу сахьирша, ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Иштта сихьр Ӏамадо цара, майрий, зудий, майрий дӀасакъастадеш хила долуш долу, иза Ӏамадо цара. Аьлла, оцо вайна билгалдоккху, иштта доьзалш цара бохош хилар. الساحر لا يفلح أبدا. Бозбанчалла лелош верг цкъа а декъала хир волуш вац иза. ХӀаллакьхилла ву иза, сийсаза стаг ву иза. АллахӀ Дала юьхьӀаьржа хӀоттор волуш ву иза, ша дуьнен чохь воллуш, АллахӀ Дала цкъа маца ваьккхина гучувоккхур ву иза. Вай ма-гарра, цхьацца гучубохуша, хьабуьйлуш вайн даимана телевизор чохь хьагойтуш бу уьш. Шаьш хьалаьцначу хенахь, шайн къамел дечун шаьш бозбанчалла лелош дац, охьадаьккхина догӀанаш хир ду хьуна, охьадаьккхина суьрташ хир ду хьуна, охьаяьккхина массо а меш хир ю хьуна, массо а переш хир ю хьуна. Дала хӀаллакбараш. الساحر لا خلاق له في الآخرة. Эхартахь Далла гергахь цхьа а неӀмат дац цунна. Ялсаманин чохь цхьа а меттиг бац цунна. Ял хир яц цунна цхьана а хӀуманна, кхечахьа цо дина долу, кхин цо цхьа дика болх бинехь а, оцунах ял хир яц, хӀунда хир яц? Шен бозбанчалла цо леладарций, куфралла цо дина дела. Ткъа хьоьгара Ӏамал-Ӏибадат къобал хила, цхьа бехкам бу хила безаш, хьо муъмин хила везаш ву. Муъмин стагана бен АллахӀ Дала ял луш яц. Уьш керстаналла ерг бу, куфралла ерг бу, цундела кхана догӀучу къематдийнахь жоьжахатен чу гӀур бу уьш, нагахь санна шайга балар далле хьалха уьш дохко а бевлла, тоба а дина, АллахӀ Деле гечдар а дехна, уьш нийса новкъа тӀе ца бовлахь. Сийлахьволчу АллахӀ Дала царна эхартахь цхьа а дакъа ца хир хилар билгалдаьккхина: ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. Царна хиъна-кх и бозбанчалла хаьржина, и Ӏамо лиъча, Ӏамийначарна шайн эхартахь цхьа а дакъа доций хиъна царна. ولبئس ما شروا به أنفسهم. Хаьржинарг ма чӀогӀа вон хилла-кх цара, ма вон хӀума хаьржи-кх цара, ма вон некъ хаьржи-кх цара. لو كانوا يعلمون. Шаьш харжаш хила болуш ма вон некъ бовзахьара, ма харжур бацара цара и некъ, аьлла сийлахьволчу АллахӀ Дала, эхартахь царна ялсамане хирг ца хилар билгалдаьккхина вайна. Бозбанчалла лелош хила волуш волу стаг, цуьнан дуьнен чохь, бусалба динехь, цуьнан доза хӀун ду аьлча, и хӀун дан деза цунна, хӀун таӀзар дан деза цунна аьлча, дукха болуш болу имамаша и тоьхна, и ворда тӀера охьатасийта бакъо елла-кх цунна. ХӀунда? لأنه جرثومة في المجتمع المسلم, хӀунда аьлча бусалбачу нахана юкъахь журсума ю иза, вирус ю иза. Бусалбачу нахана цатемаш бо цо, зуламаш до цо. Шен къайле хаа боху цо, ткъа къайле хууш верг АллахӀ Дела, ша бен къайле хууш вац боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. ХӀусамдай-наной дӀасакъестабо цо, царна юкъахь цабезамаш латтабо цо. Нахана питуш бу цо, дукха безаш хила болуш болу дай-наной тӀехь, тӀаккха шайн доьзалшах дӀакъестабо цара. Цундела бусалба дино царна хӀоттийна хила долуш долу таӀзар хӀун ду? Коьртах тур тоьхна, церан коьрташ охьаэгийтар ду-кх. Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, цо ша халиф волчу хенахь, дӀасабахийтина-кх цо шен геланчаша, массанхьа дӀасабахийтина цо, أن اقتلوا كل ساحر وساحرة аьлла. Хьалахалашни, бозбанчалла лелош хила болуш болнаш берриге схьа а лахе а, уьзуш а байалашни аьлла-кх цо. Вукхара лехира, فقتلوا ثلاث سواحر, тӀаккха кхоъ бозбанчалла лелош сахьир карийра, и кхоъ вевира аьлла. ШолгӀаниг Жундубс боху: حد الساحر ضربة بالسيف, оцу бозбанчалла лелош волчунна, цуьнан таӀзар иза цуьнан тоьхна вер ду аьлла. Хьафсат, Дела реза хуьлда цунна, вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана ю хӀара, цуьнан кертахь гӀуллакх деш лелаш хила йолуш йолу цхьана лайно цуьнан бозбанчалла лелийна хиллера, иза цуьнан хьад хӀотточу хенахь, иза е кхачийна йийра. Имам Маликс боху, Дала къинхетам бойла цунах: الساحر الذي يعمل السحر أرى أن يقتل, шена бозбанчалла, билггал бозбанчалла лелош хила волуш волу стаг, шена и вен веза аьлла, иштта кхетам бу шен бусалба динехь аьлла-кх цо. Ибн Хьаджар, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх: حكم الساحر حكم الزنديق. Сахьири хьукм хӀун ду аьлча, зиндикъи долла хьукм ду цуьнан. فلا تقبل توبته, тоба къобалдийр доцуш. ويقتل حدا, доза Дала таӀзар деш вуьйр ву иза, эцна цо бозбанчалла лелийна хилар цуьнан тӀехь сецдалахь. Иштта имам Ахьмада иштта аьлла, делахь ШафиӀийс, имам ШафиӀийс аьлла, нагахь санна цо бусалбачу нахана зулам ца динехь, цо цхьанне цхьа баккхий бохамаш ца бинехь, тоба дойтур ду цуьнга аьлла. Амма цо, имам ШафиӀийс аьлла, нагахь санна цо даккхий зуламаш деш далахь, и воккха залим валахь, иза таӀзар цунна дан деза аьлла. Цундела вайна хьакхетарг хӀун ду ша дерриге аьлча, бозбанчалла лелош хила волуш волу стаг бусалбачу нахах муххале вац иза, Делан мостагӀа ву иза, бусалбачу нехан мостагӀа хилар гойту иза, хӀунда аьлча цо беш хила болуш болу бохамаш тӀех дукха болу дела. Цундела оцу балхах вай лардала дезаш ду, оцу нахана тӀе а яха мегар долуш дац. Вай зударий, цхьаболу Ӏеса зударий эр ду-кх цунах, иза уьш оьхуш шуна. Оцу нахана тӀе шуна ца хаьаш оьхуш хила там бу шуна. Хьуна хаа ца хууш, хьан чуьра зуда яхана хила там бу хьуна. Варийлахь, сема хилалахьний, хӀун деш ву, хӀора а шен чохь сема хила езаш ву-кх, шен хӀусамнана мича яхана хаа деза цунна. Цо мел яьккхина хила езаш ву, шаг хьуна хууш хила езаш ю-кх. ТӀаккха цхьа хьадис ду-кх, хьадис ду бохуш дуьйцуш цхьа хӀума ду: «تعلموا السحر ولا تعملوا به», олуш долу. Бозбанчалла Ӏамае, амма цуьнца Ӏамал ма е бохуш дерг, иза хьадис дац, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла дац иза. Бозбанчалла хьарам хилча, Делан Элчано бозбанчалла Ӏамае муха олу? Цундела и хьадис бух болуш дац шуна иза, мел кӀел детташ, хӀара Делан Элчано ма аьлла бохуш, цхьаберш хуьлу. Дера ца аьлла, аланехь а амма. «يحرم على المسلم أن يتعلم السحر أو يعلم غيره». Цундела бусалба стагана хьарам ду, АллахӀ Делан оьгӀазлонца доккха хьарам доккха ду иза, и сихьр Ӏамаяр я кхечунна хьехар. ХӀунда АллахӀ Дала: «وما كفر سليمان». Сулайман шен пайхамарца, цо куфралла ца дина шуна, бохург хӀун ду? Эццахь лууш дерг хӀун ду? Бозбанчалла лелаярца цо куфралла ца дина шуна. Цо хӀун хьагойту, бозбанчалла лелаяр куфралла хилар гойту цо. «ولكن الشياطين كفروا», кестнал дина шайтӀанаш ду шуна, «يعلمون الناس السحر», адамна сихьр Ӏамаярца. И сихьр ахь кхечунна дӀахьехар, хьайна Ӏамаяр иза куфралла ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу бозбанчаллах, оцу сихьраллех вай ларде, Ӏалашдало аьлла вайга. Цунна улле ма гӀерта аьлла цо, цо лаьрра-кх и сихьралла хӀаллаквеш. Стаг АллахӀ Делан оьгӀазлонна кӀел вохуьйтуш доккха хилар билгалдаьккхина цо. Цо боху шен хьадисангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اجتنبوا السبع الموبقات». ХӀаллаквеш хила долуш долу ворхӀ хӀуманах ларлолаш. ХӀаллаквеш хила долуш долу ворхӀ хӀуманах ларлолаш. Муха хӀаллаквеш? АллахӀ Дела оьгӀазвахарца. АллахӀ Дела оьгӀазвахарца хӀаллаквеш. ТӀаккха вукхара элира, асхьабаша элира, Дела реза хуьлда царна: «يا رسول الله», аьлла, «وما هن», муьлхаш ду те уьш аьлла, и хӀаллаквеш хила долуш долу и ворхӀ къа муьлхарг ду те аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الشرك بالله», АллахӀ Делан ширк дар ду хьуна, шолгӀа хьахийнарг цо, «والسحر», бозбанчалла ду хьуна аьлла. ВорхӀанах шолгӀа хьахийнарг сихьралла ду. Динда мегар дуй те бусалба стагана иштта нахана тӀеваха, хӀума хаьаш ву, хӀун а дина палтош ву, хӀун а дина хьош ву бохуша, цхьа седа жайна хьош ву бохуш, царна тӀеваха мегар дуй аьлча, цхьа а шеко йоцуш хьарам ду иза, цу хьакъехь вай хӀинца хьагӀаде ду, цо моццул доккха къа латийна. Ткъа и седа жайна аьллачу хенахь, и седа жайна сайна галлалца, и ванахь и хӀун ю те бохуш, Ӏийнера со хьалха. ХӀинца-м хаьара суна и хӀун ю. ХӀетахь и хӀун ю те дохьуна, цу тӀехь цхьа къайле ю, со яа Ӏийнера, амма и карадеанчу хенахь, хьаьжчу хенахь, иза гороскоп йоцу кхин хӀума яц. Ӏаьрбийн маттара яьккхина гороскоп ю иза, хӀун а дина лев вай, стрелец яй, хӀун а дина яй бохуша, и знакаш ю цу чохь. Кхин хӀума яц цу чохь, цхьа а къайле яц цу чохь. Оцу цхьа нах седа жайна хьожа бохуш, цхьа наха лебеш, ширкаш а дойтуш, шаьш куфраллехь а болуш, цхьа наха цхьана хенахь хьийжа а уьш лелийна ду иза, цундела седа жайна аьлча, Ӏеха ма седа жайна бохург ду. Хьовса иштта. То есть седарчашца дош долу бозбанчалла ду, и кхин хӀума дац иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь аьлла-кх: «Шех вац шуна», аьлла. Шех вац шуна шена бозбанчалла, шена хӀума хаьа аьлла, шена цхьаьна тӀе а вахана, шена хьажийтина хила волуш волу стаг, иза шех вац шена аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо цхьаьна тӀе а вахана, суна хьажахьара хьо, хӀун а дина хьажахьара хьо бохуша, тӀаккха нагахь санна хьош валахь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо шех вац хьуна боху: «ومن أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم». Мила валахь, хӀума хаьа бохуш хила волчу стагана тӀе а вахана, цо дуьйцург къобалдинарг мила валахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала шега доссийна долуш долу исламах куфралла дина цо. Куфралла дина цо, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Кхечу хьадисангахь, ялсаманин гӀур ма вац хьуна, малар ца дуьтуш хила волуш волниг, бозбанчалла лелош хила волуш волниг, бакъвеш хила волуш волниг, гергарлонаш хедош хила волуш волниг. Кхечу хьадисангахь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀума хаьа аьлла хила волуш волу стагана тӀе а вахана, цо дуьйцург къобал ца дахь а, цуьнга цо хаттар дичи, цуьнан тӀе а вахана цо хаттар дар бахьана долуша, 40 дийнахь а АллахӀ Дала ламаз къобалдийр дац цуьнан аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.